jadi kali ini kita bakal bikin Hamsa Squishy besar-besaran part 27. Tapi sebelum kalian nonton video aku, jangan lupa untuk kalian subscribe, komen, dan share juga. Jadi di depan rumah aku itu ada Hamsa Squishy besar-besaran. Yuk kita tanyakan Mbak dan kita masuk ke tokonya. So, kita mulai. Selamat datang Mbak di Hamsa Squishy kami, silakan dipilih-pilih. Ini kasirnya, kiss bag, dan ini shopping bagnya. Silakan berbelanja, ada diskon 70% Mbak, silakan dipilih-pilih. Wow, banyak banget, baru pertama kali ini aku beli Hamsa Squishy, banyak banget. Ih, bagus deh. Oke Mbak, di sini bisa dapat ekstra nggak? Di sini Mbak berbelanja bisa dapat gratisan 1 squishy terbaru Mbak. Oke Mbak, saya langsung mau berbelanja, udah gak sabar saya. Ih, banyak banget. Mbak, saya mau ngambil shopping bagnya. Ini ya Mbak. Makasih. Oke guys, ini shopping bagnya udah aku ambil, so kita pilih-pilih squishy. So far. Jadi di sini ya. Oke, aku mau milih-milih dari berbagai makanan ini sampai ke squishy situ. Pertama ada ini kayak ciki Doritos atau rasa jagung bakar. Aku mau. Ada juga. Aku mau. Ada Indomie instan rasa soto. Aku mau. Ada Rollies coklat. Aku nggak mau. Ada Garuda kacang atom. Aku mau. Ada Goryo. Aku nggak mau. Sekarang kita ke baris kedua. Ada Tango Jumbo. Ini Tango yang jumbo ya. Aduh, jatuh. Aku mau. Ada mini es krim strawberry cream. Aku mau ya, karena aku suka banget es krim. Ada overflow es krim rasa vanilla lapis coklat jumbo. Ini yang jumbo ya guys, aku mau. Terus kita ke barisan kertas. Ini ada plastiknya guys, ada stick coklat. Stick coklatnya kayak gini loh. Aku mau. Ada roti seres. Aduh. Roti seres, aku mau. Ada gancor gitu, tapi aku nggak pakai karena dia nggak terlalu slow. Ada moms. Ada squishy paper. Ini nggak terlalu slow ya guys, maaf. Ada squishy paper juga, jadi dia kapelan ya guys, kayak kapal-kapelan gitu. Aku mau. Ada YouTube. Aku mau. Ada susu milky atau dipanggilnya milky. Aku mau. Ada ulat bulu. Aku nggak mau karena dia kurang saus. Ini ada I love you sayangku atau kata-kata cinta. Aku nggak mau. Ada pelangi. Ini ada bacaan juga ya guys. Aku mau karena dia selalu.
ada Doraemon dan My Little Pony. Aku mau. Ada I Love You Keluarga. Aku mau. Ada Panda Bun. Maaf ini agak jelek gitu ya guys. Ada KitKat atau KitKat coklat kayak coklat gitu. Aku mau. So kita ke tempat squishy unicorn atau squishy jumbo. Sini dia squishy jumbo. So aku mau pilih yang paling kecil dulu ya. Oh iya, aku mau nanya ya guys, kan ini squishy jumbo, kenapa ada squishy yang mini dan juga ada donat guys? Kita tanya ke Mbak, kok ini ada squishy yang mini gitu, kan ini kan bagian jumbo. Maaf Mbak, yang bagian sini sampai ke bagian bulat itu squishy jumbo, dan dari squishy mini ini sampai squishy donat itu squishy yang ada diskonnya Mbak. Jadi yang di toples ini atau di tempat ini yang diskon Mbak. Oh gitu ya Mbak, oke. Maaf guys, aku suaranya agak kecil soalnya ada orang tidur di situ. Aku mau. Oke, sini udah mulai banyak guys. Ada lol squishy lol yang dapat packaging itu harganya murah juga sih guys. Aku mau deh. Ada squishy jumbo kucing. Aku mau. Ada Little Pony atau kuda poni gitu kan, karena ini ada kuda poni gitu jadi dia squishy. Ini tuh dia tuh dapat packagingnya juga sama balsam. Oh iya Mbak, ini saya baru ngeliat ini stok terbaru ya. Iya Mbak, yang itu Little Pony itu stok terbaru. Oh gitu. Oke, ini aku mau ya guys, kata dia selesai. Oh guys, nggak muat. Nggak apa-apa deh, aku muatin. Ada jumbo bon aja ya aku manggilnya. Karena aku manggilnya suka lain-lain dalam squishy. Aduh. Terus ada donat. Ini donat berkapelan gitu ya guys. Ini aku mau beli 2 ya guys. Dah. Oke guys, aku udah belanja, jadi kita ke kasirnya dulu. Berat banget guys, sampai habis. Jadi ini Mbak, silakan ditotalin ya belanjaan saya. Iya Mbak, saya totalin dulu ya. Nih Mbak, totalnya jadinya 25 Mbak, karena lagi diskon. Oke, bentar saya mau buka dompet saya. Tadi saya taruh kantong nih. Saya buka dulu ya. Nih Mbak, duitnya. Tadinya ini 25 kan nih duitnya ya Mbak. Oh iya Mbak, makasih ya, ini udah dikasih 25. Oke, guys. Ini duitnya mau aku taruh di sini aja deh. Silakan Mbak, ini belanjaannya silakan dibawa. Oke. Saya mau bawa dulu ya Mbak. Oh iya, tadi kan aku udah janji mau ngasih ekstra. Aku mau panggil bayar dulu. Mbak. Ada apa lagi Mbak? Saya kan mau pulang. Mbak dapat ekstra 2 biji, saya kasih 2 biji nih Mbak. Silakan dipilih-pilih squishy-nya. Sini Mbak, dapat ekstra, silakan dipilih-pilih. Yeay, aku dapat ekstra. Aku mau milih-milih dulu ya. Sorry maaf, aku bersin. Nggak mau deh kayaknya. Nih aku yang Hello Kitty aku mau ya guys. Sama squishy Panda Bun juga. Udah deh.
Oke Mbak, ini saya udah dapet ya. Iya Mbak. Oke guys, jadi itu video aku kali ini. Jangan lupa untuk kalian subscribe, comment, dan share juga. Bye.